Gyd ydw i. Dere i wneud yoga gyda fi. Dere i eistedd yn gyfforddus. Dere traed at ei gilydd. Ysgwyddau yn ôl. Cefn syth. Wyt ti'n gallu hedfan fel pili pala. Cad y lygaid. Anadlu mewn trwy'r trwyn. A mas trwy'r geg. Mae'r pili pala yn hedfan yn yr awyr. Ydy'r adar yn canu? Ydy'r gwynt yn chwythu? Ydy'r haul yn gwenu? Beth wyt ti'n gallu gweld? Mae'r pili pala yn dod yn ôl i lawr. Agor dy lygaid. A fel bob tro, dwylio at y galon. Anadlu mewn trwy'r trwyn. A mas trwy'r geg. Cwtsh mawr.